Marina наступила в'єдно з групу «Сарс», котрі були її ментори, а в'єдно очпівали композицію «Люб меше барже». Od самого початку, od prijavljovanja ta po finalni nastup, вона širše javnosti predstavila svoj veliki talent za muziku u najkrašim švetlje. Szczęśliwa som, nie możemy ani objaśnić, że jak my. Nie znam, czy chcę teraz pójść do publiki, wszystkich pooblapiać, którzy przyszli i dziękuję wszystkim, którzy przyszli. Nie możecie ani wierzyć, jak wiele mnie to znaczy. Любовим, що завтра ціла на піну і odśpiewала цілий концерт. Bardzo mi приходить преславу, bardzo som szczęśliwa i nie możemy ani potolkovať keľo. Počas glasanja potremovku i neophodni glasi za jej pobidu dali velji žitelje Kerestura, prijatelje i poznati, a okremni večer na kotrim še zbiralo kodi za glasanje organizovali i stupidenti. Velji Keresturci i včera večer prišli organizovano na finalni koncert potrimac Marinu počas nastupu. I popri tim, že spomedzi štirok finalistov dostala najveći glasi od publiki, organizator za pobednika prehlašel Predraga Simića, čiji mentor bula Sara Jo.